A dyna ni, nôl yn y gogledd, i weld beirniadu'r Ceffylau a Pony Rhan-Frid o dan y gŵr sydd ar bowler tu flaen ni, Andrew Phillips, brydfa Eimar ar dosbarth. Mae e'n dod i ben yn beirniadu yw'r Ceffylau 2-3 blwydd. Adran Rhan-Frid yw e, ac wrth gwrs mae yna unrhyw uchder ac yr ebol neu adferch mewn dau gilydd yma dosbarth digon cryf yn y niwmerau ac y safon fyd yma Andrew i weld wedi penderfynu. Mae'r siglo llaw yn dod i'r ceffyl anferth lliw hyn beth i Claire Edwards, y perchynog maes y gollen Royal Edition. Dim yn aml, wyt ti'n gweld y cyfle lliw. Dim ond un sy'n y cylch fan hyn, ond mae wedi dala digon o llygad Andrew i fod ar enillydd y dosbarth. Odi, a ni wedi gweld brydfa maes y gollen yn neud lle dda gyda'i cyfle lliw Rhan-Frid yn ddiweddar yn y ffair eiaf a hefyd yn y sioe fan hyn. Ac yn ail, ni wedi gweld Saltramus Smee fyna. A dyna ddoi wahanol batrwn yn dyfe. Mae hwnna'n dangos pwrpas yr adran hyn gall dim ond beth sy'n eisiau 12.5. Ie, 10.5 y cant. Na gyd o wad Cymraeg sy'n eisiau i gael cystadlu. A wrth gwrs, mae'r rest wedi'n gallu bod unrhyw wad. A ni'n gallu gweld y gwahaniaeth mewn patrwn y Ceffylau yma. Gallu di fagu beth wyt ti moyn mewn ffordd yn gallu di. Yn union, ar gyfer pa bynnag swydd chi moyn. O dressage i ddangos ar gyfer y plant i dynnu cart neu bynnag chi moyn. Ie, neu ceffyl. Ie, ni'n gweld y rhai dan 148 cm fan hyn. Mae'r adran hyn yn dangos pwy bod mor blogedd mae gwad Cymraeg wrth gwrs, achos mae'r gwad Cymraeg yn dod â tyma bach o fel drwch naturiol, natur da, maen nhw'n gweud. Odi, chydernid yn yr asgwrn. Ie, a nerth yn y symud fyd. Ie. Maen nhw'n boblogedd iawn, dressage, jwmpo, ta beth ych chi moyn wneud dyma'r adran i gael bogolwg arno. Mike fyna'n gwenu. Pwy sy'n arwen? Ti'n nabod Mike, wyt ti? Fi'n nabod Mike, gŵr Claire fan hyn yn dangos. Mae'r par yma yn magu yn Sir Benfro. O Sir Benfro? O Sir Benfro. Ti'n gweud mae'r Ceffylau gorau gyd yn dod o Sir Benfro? O, mae lot yn nhw, Wrth gwrs, gweithio'n galed i gael y llun na. Mae'r gerdyn goch gyda fe. Ond ar top y teledu bydd llun bach da, wrth gwrs, ar diwedd dydd. I gofio'r foment. A dyma ni, enillydd y dosbarth 2-3 blwydd yn yr adran y Ceffylau Rhan-Frid i Claire Edwards, maes y gollen Royal Edition, enillydd yr drydydd dosbarth yn yr adran ac wedi tipyn o gamp i ennill y ddosbarth hyn.